I don't have any message to the fans, because if they want me to go, I'll go. If the chairman says to me tomorrow, Stuart, I don't think you're doing a good job, then I'll walk. I've got no problem doing that. I will walk myself. If I don't think I'm affecting the team in a positive way, I'll walk. Not a problem. I'm the only coach that's given this club any success over the last 20 years. And I've got to come because we dominate a game and lose 1-0. I've got to listen to that. It's okay. Their fans, they have the right to say exactly what they want. If that reflects what the chairman thinks and what the players think, and the majority of our fans think, then maybe I should walk. Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphula apha ke ndiza nombaka boBaxter ebebuzwe phaa ngoonondaba malunga nento ayizo into yokubana umfana omdala yena uziva njani. Umfana omdala utshilo ke phaa, baphulaphula into yokubana ke akanangxaki nothatha iibheki zakhe ke aphume naturena xa abalandeli beqela leKaizer Chiefs ke bengamfuni. Uthi ke naye ke ngusalinde phaa kuchairman weKaizer Chiefs into yokubana ke athathe isigqibo ngaye. Nani ke baphulaphuli ke nizazibonela ke nantsi ividiyo phaa ezithethela uBaxter sitsho emveni kwematch into yokubana ke noko naye xa abalandeli bengamfuni akazubanyaza into yokubana ke bamfune. Nantsi ividiyo ke khanimmamele baphulaphuli. I don't have any message to the fans, because if they want me to go, I'll go. If the chairman says to me tomorrow, Stuart, I don't think you're doing a good job, then I'll walk. I've got no problem doing that. I will walk myself. If I don't think I'm affecting the team in a positive way, I'll walk. Not a problem. I'm the only coach that's given this club any success over the last 20 years. And I've got to come because we dominate a game and lose 1-0. I've got to listen to that. It's okay. Their fans, they have the right to say exactly what they want. If that reflects what the chairman thinks and what the players think, and the majority of our fans think, then maybe I should walk. Ndiyathemba into yokubana ke nimvile kuBaxter baphulaphula apho ke atsho khona umfana omdala into yokubana ke akanangxaki noziphumela ashiye ke iNaturena umfana omdala, kodwa uthi yonke loo nto ke ixhomekeke phaa kuchairman umnumzana uKaizer Motaung into yokubana ke ingaba kosaye ecinga ntoni. Kona baphulaphula kuyaboneka into yokubana ke uBaxter wohlulakele. Ithi ke isiXhosa okanye sithi ke isiXhosa kungaqhuma ke kuba siyokucaca into yokubana ke uBaxter akazuzigqiba ezi match, ngoba kuyaboneka into yokubana ke abalandeli beKaizer Chiefs ke mhlawumbi kwiimatch ezizayo bazoba ngaphezulu kunoku ngokwendlela umsindo ke abanawo ngawo. uBaxter Cebo ngevila abhale ileta kwangoku alishiye iqela leKaizer Chiefs, kuba kuyaboneka mfana omdala into yokubana ke wohlulakele ngoba ii-players unazo, yonke into unayo, nguye lo ungakwazi uhlanganisa ke ii-players zeKaizer Chiefs. Baphulaphule nani ke kanti ke ningene nisho into yokubana ke niva njani uBaxter xa etsho ngomlomo wakhe sithi ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs xa bengamfuni akanangxaki yena, futhi akanangxaki nothatha iibheki zakhe aphume, kodwa ke ulinde into etsho phaa kuchairman weqela leKaizer Chiefs umnumzana Kaizer Motaung ibe nguyena umkhululayo. Nani ke baphulaphula ngake ningene nisho ukubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.